ass jo am Abléck, mengen ech, ganz vill Rieds am Land iwwert d'Lëtzebuerger Sprooch aus ganz verschiddenen Uläss. Dat eent ass natierlech déi Petitioun, déi Der alleguer kennt, déi ganz grousse Succès hat. Dat anert ass déi Diskussioun, déi mer och elo haten ëm de 75. Joresdag vum zéngten Oktober, dee mer elo an der Kathedral an op verschiddene Monumenter gefeiert hunn. Allgemeng kënne mer feststellen, a mir gesinn dat och an den Erklärunge vu villen heibannen, dat d'Lëtzebuerger Sprooch op e ganz groussen Interessi hei am Land stéisst. Mir haten als adr an deem neie Verfassungsentworf, dee mer jo elo laang hei an der Chamber diskutéiert hunn, een Artikel, deen eis besonnesch um Häerz geleeën huet, an dat ass deen iwwer d'Lëtzebuerger Sprooch. D'Aktualitéit vun den leschten Deeg huet eis awer gewisen, dat mer an dëser Legislaturperiod mat u Sécherheet grenzender Wahrscheinlechkeet net méi derzou kommen, eng richteg déif Verfassungsrevisioun ze féieren, och keng Rechtsakten hei an der Chamber a Form vun engem éischte Vott ze setzen an also och kee Referendum méi virun de Wahle vun 2018. Fir eis ass et awer aus prinzipielle Grënn, an och elo besonnesch, wou d'Lëtzebuerger Sprooch erëm esou am Interessi vun der Ëffentlechkeet ass an esou héich gehale gëtt vu ville Leit, vun zentraler Wichtegkeet, dat mer deen Aspekt vun der Constitutioun elo net verleeën op en Zäitpunkt an der Zukunft, dee mer nach net kennen, mee hei kloer wëlle soen, dat mer eng punktuell Verfassungsrevisioun elo hei wëlle proposéieren, wou mer d'Lëtzebuerger Sprooch lo scho wëllen an eis Constitutioun erasetzen, an zwar a genau deenen Termen, déi an der zoustänneger Verfassungsrevisiounskommissioun och zréckbehale goufen. Mir haten als adr schonn eng zweet punktuell Revisioun vun der Verfassung fir dës Legislaturperiod scho proposéiert. Ech wëll déi just kuerz rappeléieren. Dat ass eng Propositioun vun mengem Kolleeg Roy Reding iwwert den Déiereschutz betreffend den Artikel 11 bis vun der Constitutioun. Déi Proposition de loi fir eng punktuell Revisioun vun der Constitutioun, fir d'Lëtzebuerger Sprooch als Sprooch vum Land ze deklaréieren, betrëfft den Artikel 29 vun eiser Constitutioun. Deen Text, wéi gesot, ass genau deen, dee bis elo och an der Diskussioun war, La langue du Luxembourg est le luxembourgeois. La loi règle l'emploi des langues luxembourgeoises, françaises et allemandes. Et ass eis Hoffnung, Här President, Dir Dammen an Dir Hären, datt mer déi zwou Verfassungsrevisiounen, déi d'ADR punktuell proposéiert, nach virum Ofschloss vun dëser Legislaturperiod hei kënnen an der Chamber diskutéieren an decidéieren.